Dai ni na Madu a kabu gara shiga gaw, Marku laika daw kaba 20, daw kaji 14 kaw na 29. Shi shanhte hpe, "Ndai hpan gaw akyu hpyi ai nna chyu sha shapraw kau lu ai," ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai shiga madat nu wa ni, dai ni na ja chyum mungga hpe anhte hti sumru yu ai shaloi, nat shung ai lasha hpe Yesu shamai ya ai lam na la lu ga ai. Kalang mi na mahkrum madup hta e tara hkaw sara wa gaw, shi a alawk kaw na num langai mi hta nat shung ai majaw, shi lit hkam sara kaba hpe nat gawt kau ya na matu wa shaga ai. Dai lit hkam sara kaba mung hkan sa wa nna, dai nat shung machyi taw ai jan a nta de shang wa shaloi, dai machyi ai jan gaw sara kaba hpe mu ai hte mani nna shi hpe yu nga ai. Shaloi e sara mung shang wa nna kyu hpyi ya let, nat gawt shale ai kyu hpyi ai shaloi, hpa laklai ai lam mung n nga, tem si sha rai taw nga ai. Shaloi dai lit hkam sara kaba wa mung, myit htum wa ai hte, shi hta grau kaba ai sara kaba hpe bai nhtang wa shaga nna, dai mabyin hpe tsun dan let, dai lit hkam sara kaba wa bai sa wa nna, dai nat hpe akyu hpyi let gawt kau lu ai. Mahtai gaw asan sha rai nga ai. Nu wa hpunau ni, wenyi a kanu kawa tai nga ai ni yawng hpe, ndai Marku a kabu gara shiga daw kaba 9 daw kaji 14 kaw na 29 na, ja chyum mungga gaw aja awa tsun sharin shaga ya sai. Anhte Karai Kasang a magam gun ai ni, tingtang gade ram wenyi lam hta kyu hpyi shakut ai, shing n rai, gawng kya nga ai ngu ai gaw, hpaw tsun dan pyi n ra nga ai. Anhte ni a tsun shaga ai, galaw sa wa ai sat lawat ni hta dan dawng nga ai re. Dai re ai majaw, Karai Kasang hte matut mahkai ai lam hta n-gun dat let, shani shagu hkawm sa nga ga law.